bia mas na e bo programa Bista Profétiko awe tardi. Nos ta kontentu un bia mas ku nos por ta den bo kas, riba bo telefòn, riba bo computer, unda parti ku e video aki, e transmishon aki por yega. Nos ta sumamente kontentu ku esei. I awe, promé ku nos drenta, manera ta kustumber, semper nos ta hasi orashon, pidi e guiansa di Dios, asina ku Dios ta esun ku ta bai dirigí henter e tema aki tokante di adorashon i no nos, ku Dios por usa nos komo su instrumento i ku Dios por abri boso kurason pa boso por haña e mensahe i risibí e mensahe aki te kaminda boso ta. Laga nos baha nos kabes pa un palabra di orashon i asina nos ta bai pidi direkshon di Dios. Tata di amor, na e momentonan aki, Señor, ku e transmishon aki ta live, ku e transmishon aki ta wòrdu grabá, Señor, Tata di amor, nos ta pidi pa abo ta esun ku awe tardi por toka kurasonnan, Señor, por toka di nos i tambe di kada un ku ta skucha, Señor. Laga ku bo bèrdat, Señor, awe tardi por haña un asiento den nos kurason, asina, Señor, ku nos por biba esaki, Señor, lokual ku bo Palabra ta presentá, ku nos por bib'el den tur sentido di nos bida, Señor. Ku nos por bira adoradornan berdadero di bo, manera bo a bisa pa nos por adorá bo den spiritu i bèrdat. Yuda nos pa ku esei, Señor. Usa nos, Señor, ami ku fali, Señor, pa asina nos por presentá bo bèrdat segun abo ta guia nos. Danki, Tata. Nos ta pidi, Señor, un bendishon speshal pa tur televidente. Ta nos orashon den nòmber di Hesus. Amen. Televidente, bon tardi. Un bendishon speshal pa boso i nos ta kontentu ku bo ta join nos un bia mas den e di dos parti di e tema Adorashon di bo programa Bista Profétiko Ainda Tin Speransa TV. Awe tardi, manera nos a toka siman pasá un tema sumamente interesante ku nos a pone e base, nos a papia tambe di ku tur Skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa siñansa. Nos a splika siman pasá ku e Tèstamènt Bieu i e Tèstamènt Nobo ta ta importante, pasobra nos no por simplemente kue e Tèstamènt Nobo i laga e Bieu afó, sino nos ta duna nos un komparashon ku e Tèstamènt Bieu ta e fundeshi i e Tèstamènt Nobo ta e kas. Asina ta ku e kas sin fundeshi e ta basha den i un fundeshi sin un kas ta tantu bal bo tin e. P'esei Dios a pone e bieu, pone e nobo, asina nos por tin evangelio eterno. Manera ta bisa den Revelashon dieskuater, e evangelio eterno, e evangelio di reino lo wòrdu prediká na tur nashon, tribu i lenga i i pueblo òf rasa, asina ku e fin despues lo yega. P'esei, Dios a proveé e medio aki i e transmishon pa asina ku e bèrdat por sigui plama riba e mundu, asina Hesus su binida por ta pronto. Pero mi ke bisa bo, televidente, share e programa despues ku bo gabi wak-e, share, kompartié pa bo amigunan riba Facebook, share riba WhatsApp, di tur manera share asina ku e bèrdat aki por plama. I riba YouTube despues bo por wak e grabashon bek, bo ta skibi Ainda Tin Speransa den YouTube, anto bo ta haña tur e videonan bek i bo por subskribí. Ta bon pa bo subskribí i asina tur bes ku nos upload un video bo ta bo por haña notifikashon ku nos a upload un video. Asina ta ku awe nos ta bai den e tema sumamente interesante, adorashon. Nos ta sigui ku e tema di adorashon i nos ta bai wak algu sumamente importante awe tardi den e parti aki. Awe nos ta bai sali establesé e fundeshi. Nos ta bai establesé un fundeshi mas awe, manera bo ta mira e nan ta konstruí. Importante bo tin un fundeshi bíbliko, un fundeshi di bo fe. Anto kiko esaki ta bai mustra nos awe? Nos ta bai kohe un parti di Efesionan seis, Versíkulo 12, I ta bon pa bo para ketu riba lokual ku e ta bay bisa. Nos ta lesa, mi sa ku bo lesa e fali, Efesios 6, 12. Pasobra nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino kontra e gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di e skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugánan selestial. Ok, dus Bijbel bisa nos, nos lucha no ta kontra karni i sangre. Ke esei ta nifiká? Ke no ta kontra hende, no ta kontra bo próhimo eigenlijk e lucha ta, sino kontra e potestatnan, e forsanan mundial di skuridat. Den otro palabra, kontra diabel i su angelnan. E ta esun ku ta kousa tur e desasternan, te ta esun ku ta pone tur e tròbel riba e mundu aki. Anto hopi bes nos ku nos ta bringa ku otro, pero eigenlijk nos tin ku komprendé ku e pelea no ta entre ami ku Fali, entre no ta abo ku bo pastor, no ta abo ku bo iglesia, abo ku bo famia, no. E ta diabel ta esun ku ta kousa tur e desaster, doló, sufrimentu, e guera aki ta diabel ta hasié. P'esei nos mester ta wise ku nos ku nos no ta bai bringa ku otro. Dus e teksto aki ta mustra bo kaba ken ta bo enemigu di bèrdat, ta diabel i no e hende. Hopi be diabel ta usa e hende sí pa ataká bo, pero esun ku ta tras dje hende ta diabel. Ban sigui wak kiko e versíkulo ta sigui bisa i ban resa algu sumamente importante di e buki Gran Kontroversia. Nos ta bai res'é na ingles, mi ta kere tur hende ta komprendé ingles mas fásil. Anto p'esei m'a leg'é na ingles. Wak e ta bisa. Bo ta resé fali? Those who oppose the teaching of spiritualism are assailing, not man alone, but Satan and his angels. They have entered upon a contest against principalities and power and wicked spirit in high place. Satan will not yield on inch of ground except as he is driven back by the power of heavenly messengers. The people of God should be able to meet him as did our Savior with the word, It is written. Amen. A mir'el? Dus nos mester enfrentá e enemigu ku e palabra ku ta pará skibí den e Beibel. Den e Beibel aki tur lokual ta skibí ta ku esaki nos tin ku lucha bèk kontra e enemigu. Anto manera e e buki Gran Kontroversia ta bisa ku mesun kos ku Hesus mester a dal den Satanas, mester a topa kuné, nos tambe ta topa ku Satanas diariamente, pero mas espesial ora bo ta trata ku e Palabra di Dios, ora bo ta kuminsá yega na e bèrdat, ora bo ta kuminsá komprondé e bèrdat, enemigu su lucha ho ta bai bira mas tantu kontra bo, pasobra e no ke pa bo adorá Dios. Kòrda e tema, e título dje tema ta, Adorashon. Enemigu no ke pa bo por adorá Dios, p'esei e ta bai strobá bo. Miéntras ku bo ta kuminsá skucha e bèrdatnan aki, e ta trata di stroba bo. E ta bini den bo frei, òf bini atraves di bo mama, òf atraves di bo tata, òf atraves di bo yu, atraves di un pastor, atraves di un iglesia. E por usa kualke persona pa stroba bo di adorá Dios berdaderamente. Dus ki ta pasa? Den e buki aki e ta mustra bo klaramente, manera nos ta mira riba pantaya, ku tin un gran kontraversia, un konflikto di e podernan malu den alturanan. E ta bisa bo ku diabel no ta stòp. Manera e ta bisa, Satan will not yield on each of his ground except as he is driven back by the power of heavenly messengers. Ke men di ta wak nos tin e úniko siguransa ku nos tin ta manera Daniel tabata tin ora ku e angel Grabiel tabata lucha kontra Satanas. E mes komo hende nos no por. Ta p'esei nos mester di Dios den e lucha aki, den e gran kontroversia, den e konflikto aki, nos mester di Dios. Wak diabel no ke pa bo adora Dios. Anto e ta sigui bisa Ginana, ma nos ta mira riba pantaya, mi sa ku bo lesa e fali, Juan ocho, 44. E ta bisa, Boso ta di boso tata e diabel, i boso ke hasi e deseonan di boso tata. E tabata un matadó for di prinsipio i no ta para den bèrdat, pasobra no tin bèrdat den dje. Ki ora ku e papia un mentira, e ta papia for di su mes naturalesa, pasobra e ta un gañadó i tata di mentira. Oké, dus aki nan ta mustra nos ku diabel ta kiko? Un gañadó i un tata di mentira. Dus e no por hasi otro. tur ora ku e papia keda papia fali? Mentira. Mentira, en base otro. Ta p'esei awe diabel tin su formanan pa stroba e evangelio di bai. Anto bo ta mira algu grandi awe tardi. Wak kon diabel ta stroba e evangelio di kumpli den bo bida. Wak kon diabel ta stroba bo di adorá Dios manera mester ta. Kua ta e forma i kon Dios i kon diabel ta bai hasi esaki den bo bida i den mi bida? Laat mi pone asinki. Wak e programa Bista Profeta aki ku ta toka e parti adorashon, wak e no ta algu fásil. Pasobra e mal nos kuminsá subi e tereno aki, enemigu ta ataká. Souiso e ta bin ataká. P'esei nos a bisa bo, ora bo kuminsá toka e temanan aki, enemigu ta kuminsá bringa. Dikon? Pasobra e no ke pa hende yega na adorá Dios manera mester ta. Ta p'esei e ta trata di stòp, stroba di un manera òf otro e e e e programa aki. Dus akinan manera nos a kuminsá Ya nos a kuminsá skucha hopi kritikanan, hendenan a kuminsá bin ku otro kos pa bisa, No, esaki no, dikon nos a prediká esaki, dikon nos a prediká esaya. Enemigu ta bini den tur huki pa deskurashá, pa stroba e programa aki. Pero nos ta sigui dal bai, pasobra nos ta konfia ku Dios ta na kòntròl. Ke ta bisa, mi ruman? Ma e prens di e reino di Persia tabata stroba mi 21 dia largu. I mira, Miguel, Un di e prensnan prinsipal a bin yuda mi, pasobra mi a keda ayanan serka reinan di Persia. Ok, dus aki nanan Beibel ta bisa nos, ma nos ta mira riba pantaya hoy, ku Miguel mester a bini pasobra e prens di Persia ku ta representá Satanas tabata bringa i stroba Daniel 20, sorry, Gabriel 21 dia largu asina ku e kontesta no por a bini na Daniel. Awor, dikon 21 dia largu? Ban wak ta dikon nèt 21 dia largu el a trata di stroba angel Gabriel di kontestá e orashon i e petishon di Daniel. Ban wak. Mi no a kome kuminda dushi, ni karni, ni biña no a drenta mi boka. Tampoko mi no a usa ningun sorto di unguente te ora ku tur e tres simannan a keda kumplí. Ok, ma mira e tres siman ta 21 dia. Dus eigenlijk e echo ku e ang e prens di Persia, esta Satanas, tabata wanta Grabiel pa Grabiel no por a kontestá Daniel su orashon, tabata pasobra Daniel tabata den kiko? Ayuno. Den ayuno i orashon. Dikon Daniel tabata den ayuno i orashon? Pasobra e tabata kier a sa e bèrdatnan ku Dios a revelá na dje. El a haña e vishon, pero e ta kier sa e splikashon awor di dje dikon pa e por a skibi. Ta pa e por komuniké na e pueblo. Pa nos awe por habri e buki di Daniel, por habri e buki di Revelashon i komprondé e bèrdatnan aki. Dus ei bo ta mira ku Daniel su preokupashon tabata sa tabata ta pa komprondé e bèrdat i pa kompartí e bèrdat. Anto diabel kier a strob'é. Pero ban wak mas adilanti kiko ta sigui bisa. E ora ei el a bisa mi, No tene miedu, Daniel, pasobra for di e promé dia ku bo a pone bo kurason pa komprondé esaki i pa humiyá bo mes dilanti di bo Dios, bo palabranan a wòrdu tendí i mi a bin kome komo kontesta riba bo palabranan. Ok, esaki nan nos a mira kon Daniel su karakter tabata da. E tabata un hòmber humilde. Anto ki nan manera nos fala i resié awor, pasobra for di promé dia ku bo a pone bo kurason pa komprondé esaki i pa humiyá bo mes dilanti di Dios, bo palabranan a wòrdu tendí. Ke men Dios a skucha e palabra di Daniel, e petishon pasobra e tabatin un deseo pa konosé bèrdatnan ku shelu lo mester a revelá na dje. Dus e deseo pa konosé Dios, manera abo televidente, bo tin deseo di sa di Dios, bo ke konosé kiko ta adorashon manera Beibel ta pone, bo ke sa ki ta e adorashon berdadero pa bo tambe kuminsá adorá Dios berdadero. Pero kiko ta bin? Diabel ta bin pa stroba bo, i esei bo mester sa. Wak ke ta sigui bisa aki, Daniel 10 versíkulo 1. Den e di tres aña di Siro, rei di Persia, un mensahe a wòrdu revelá na Daniel. Kende e tabata wòrdu yamá Belsasar, i e mensahe tabata bèrdat i un di e gran konflikto. Ma el a komprondé e mensahe i tabatin komprondementu di e vishon. Ok, dus eigenlijk, pa nos bolbe ku e parti korá ta bisa un mensahe a wòrdu revelá na Daniel. I e siguiente parti korá, i e mensahe tabata bèrdat i un di gran konflikto. Dus un mensahe berdadero a wòrdu revelá na Daniel. No ta kualke mensahe, e evangelio eterno. Pero kiko diabel a hasi òf kier a hasi? Stroba Daniel. Anto wak manera e e versíkulo ta bisa riba e screen, ku Daniel a kuminsá distinguí su mes. Daniel seis tres, e ta mustra ku Daniel a kuminsá krese den spiritu. El a kuminsá krese den su bida material, el a kuminsá prosperá den otro áreanan di su bida, i segun ku e tabata prosperá, su koleganan tabata bira falsu. Nan tabata rabia pasobra nan no tabata ke pa Daniel prosperá den ningun área. Pero ban wak kiko nan a hasi, ban wak kiko e e su koleganan, esnan ku tabata serka di dje, rònt di dje, kiko tabata nan aktitut. Daniel seis kuater, E ora ei e gobernadónan i e satrapanan a kuminsá purba di haña un motibu pa akusá Daniel en relashon ku e asuntunan di gobernashon. Ma nan no a por haña ningun motibu di akusashon ni prueba di korupshon pasobra e tabata fiel i den dje no por a haña negligensia ni korupshon. E ora ei e hòmbernan aki a bisa, Nos lo haña ningun motibu di akusashon kontra e Daniel aki, si nos no haña esaki en relashon ku e lei di su Dios. Ok, dus kina a kuminsá hasi? Buska moda, buska kos den Daniel su bida pa wak si e tin fout pa nan por akus'é. Ma mira ke men Dios su mensahero, Dios ta usa Daniel pa prediká evangelio di bèrdat, pero tanten otronan ta buska moda di akus'é, buska fayo den dje, wak kon nan por hasi strob'é, pero e bon ta ku Daniel no a para pa e konan aki. Wak e versíkulo dies, e ta bisa, Awor Daniel a haña sa, Daniel a sa, pa Daniel a haña sa di e kòmplòt. Pero Daniel no a stòp. El a bisa el a sigui hinka rudia tres bia pa dia i a hasi orashon i a duna agradesimentu dilanti di su Dios manera e tabata hasi anteriormente. Ke men Daniel no a stòp. Daniel a sigui ketu bai hasi orashon, adorá Dios. Bo a mira e importansia? So Daniel a komprendé e importansia di adorá Dios, e no a permití nada strob'é. Abo, televidente. Segun ku bo ta skucha e mensahe, segun nos ta sigui bai mas profundo, mas profundo i bo ta bin komprondé e bèrdatnan aki, no laga niun niun hende stroba bo di adorá Dios den spiritu i den bèrdat. P'esei semper tèst e spiritu, wak si nan ta papia konforme. Si nan bin bisa bo un kos di di fali, si nan bisa bo un kos di mi, bo tin ku bisa nan, Mi no ta interesá. Mi ta interesá den e Palabra. Esei mi ke skucha. Mi no ta interesá pa sa nada otro sino e Palabra. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra nan hasié ku Daniel, nan hasié ku Hesus, nan hasié ku Pablo, nan hasié ku Esteban. Tur nan a akusá di algu. Dikon? No pasobra nan a faya. Ta pasobra nan tabata prediká evangelio eterno i diablo kier a stroba esei. Awor, di ken e spiritu di akusashon ta? Laga nos wak. Ken por por esei? Zakarías tres, versíkulo unu te dos, E ora ei el a mustra mi sumo saserdote Hosué pará dilanti di e angel di señor, i Satanas pará na su man drechi pa akus'é. Señor a bisa Satanas, Señor reprendé bo, Satanas, di bèrdat, Señor kende a skohe Jerusalèm ta reprendé bo. No ta un pida palu saká for di kandela esaki ta? Ok, dus ora ku e e sumo saserdote aki, manera nos a mira, a para Josué, ora el a paresé dilanti di Dios, diabel a bin pa akus'é. Mesora el a bin pa akus'é. A mira el, dus akusamentu, buskamentu di koba den bida di hende, Ah, ta, ta un trabou diabóliko e ta. Bo ta hasiendo e trabou ku Satanas ta hasiendo. Ta p'esei awe nos Dios no a yama nos pa wak e hende. Sino Dios a yama nos pa adorá E, ku Esun ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Semper enemigu ta buska algu pa desviá hende for di e bèrdat presente. Kiko mas? E ta bisa Revelashon 12, 10. I mi a tende un bos duru den shelu bisando, Awor e salbashon i e poder i e reino di nos Dios i e outoridat di su Kristu a yega, pasobra e akusadó di nos rumannan, ku ta akusá nan di dia i anochi dilanti nos Dios, a wòrdu tirá abou. Oké, dus e akusadó di nos rumannan ta ken? Ta Diabel. No ta bèrdat? Te ta esun ku ta buska moda di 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 akusá nos bintikuater shete. P'esei awe, mi kerido famia, no permití pa bo okupá bo mes ku e asuntu ei. Laga nos focus riba kon Dios ke pa nos ador'é. Pasobra Beibel bisa klaramente i di bèrdat, 2 Timoteo 3, 12, Hende ku ta deseá di hiba un bida santu den Kristu Hesus lo wòrdu persiguí. I Hesus a bisa den Juan 15, 21, Ma tur e kosnan aki nan lo hasi ku boso pa kousa di mi nòmber, pasobra nan no konosé esun ku a manda mi. Dus akinan nos ta sigui mira ku loke nan a hasi ku Hesus, nan lo hasi ku e sirbidónan di Dios tambe. Kuminsá lanta falsu testimonio fali, kuminsá akusá, kuminsá koba den bo bida, kuminsá wak esei. Bèrdat Pablo a bisa, nos ta bira ku e wak. Pero awe e e mensahe ta, segun ku nos ta sigui profundisá den adorashon, sabi ku e enemigu no ta kontentu ku e programa aki. Sabi ku enemigu no ta kontentu ku abo ta skuchando. Ta p'esei enemigu loke e ke hasi ta stroba bo pa bo no konosé loke e e adorashon berdadero. Ke ta bisa Fabio? Éksodo 23, versíkulo 1. Ke ta bisa? No plama rumor falsu, no tene man ku hende malbado komo un testigu malisioso. Oké. Dus awe Dios a bisa no tene man ku un testigu malisioso. Anto wak e dushi di esaki. E ta bisa awe na versíkulo 19 di Mateo 7, E lo tene kompashon ku nos atrobe, e lo trapa nos inikidatnan, si abo lo tira tur nan pikánan den e profundidat di laman. Wak, ora ku ami ku abo konfesá nos piká, pasobra ama faya den bida, Abo a faya, Fali a faya, nos tur a faya, pasobra Beibel bisa no tin un ku hasi bon, ni sikiera unu, pasobra tur a peka. Dus tantu ami ku bo ku nan ku tur, tur hende a peka. Pero awe Dios ta ofresé nos pordon. Anto p'esei el a bisa ku nos por yega serka dje i e ta kapas pa limpia nos di tur nos pikanan. Anto ora ku e limpia nos, Dios no ta bai bèk den pasado, sino Dios ta tir'é na unda? Den profundidat di laman. Dus awe, kualke kos ku a sosodé den pasado, laga nan den laman, nos no mester bai kue nan, nos mester bai focus riba adorashon. P'esei ta bisa, finalmente rumannan, tur loke ta berdadero, tur loke ta honrabel, tur loke ta hustu, tur loke ta puru, tur loke ta bunita, tur loke ta di bon fama, si tin algun bertut i si tin algu digno di alebansa, laga esakinan Okupá boso mente. E ta sigui den 1 Timoteo 4 13, Te ora mi bin, okupá boso bo mes ku lesamentu di Skritura, eksortashon i siñamentu. Dus awe Dios a bisa nos ku kiko nos tin ku okupá nos mes kuné. Awor, stablesiendo esei komo base pa kita tur kos for nos mente awe, ku ta stroba nos di focus riba e mensahe di adorashon i no riba hende, sino riba e mensahe prinsipalmente, awor ku bo mente ta clear, awor ku bo a blòkia tur influensia satániko ku ta stroba bo komprondé e bèrdat, awor nos ta bai avansá den piso numero dos. Awor aki fali nos ta bai drenta den e piso numero dos. I kiko Dios ke bisa nos den piso numero dos, Fali? Camino sa keda bia pasá. Manera nos a papia caba den anteriormente, nos tabata bezig tocante adoracion. Nos ruman Steven tremendamente a haci introduccion y nos a bisa e problema mas grandi di e bataya entre Cristo y Satanas ta adoracion. Y nos a mira den Isaías 14 e ta bisa cu. Diabel tabata ke, el a bisa, Lo mi alsa mi trono mes haltu ku e Haltísimo. Dikon? Pa e haña adorashon ku Dios tabata ke. I nos a mira ku Dios a instituí un monumento konmemorativo di kreashon kaminda e por identifiká e i su pueblo, kaminda e pueblo di Dios por ador'é riba e dia komo Kreador di shelu, tera, laman i tur loke tin den nan. I anbes si bo ta mira, nos a pasa den dje ku siman pasá ku el a instituí e monumento konmemorativo di kreashon netamente pa su pueblo ador'é i rekonosé komo Dios Kreador di tur kos. Nos ta mira e importansia di e dia di adorashon, nos ta mira e tin e seyo di e Dios bibu. Tambe nos ta mira den Éksodo 20 e señal ku e ta klòp, e ta kuadra pa e ta un seyo, kema e Sabat ta e monumento konmemorativo, pero e ta e seyo di e Dios pa su pueblo. Kema nos ta mira fe ora Dios tin un dia stablesé kaminda su yunan por ador'é i rekonos'é komo tal. Kiko diabel a hasi? E lo buska tur manera pa e por batayá kontra di e dia di adorashon, pasobra ya nos sa e meta di dje kaba. E meta di dje ta ta pa e haña e adorashon ku Dios meresé haña. Ke men, outomátikamente nos a mira ku e ta bai ataká e dia di adorashon aki. Nos a stablesé e base siman pasá i awe nos ta bai kontinuá. Nos a mira ku asta den e tera nobo, nos a mira den Revelashon, ku nos ta bai adorá di sabat pa sabat, nos lo bai adorá den e tera nobo ora nos bai salbá. Ke pa bo mira ku intenshon di Dios pa e sabat lo dura eternamente. Ke no ta algu temporal, e sabat no ta pa un grupo òf un religion, e sabat pa tur esnan ku ke identifiká nan mes i rekonosé Dios komo Kreador di shelu i tera, laman i fuentenan di awa. I awe nos ta bai para ketu riba e parti pa nos mira kon Hesus a dil ku e sabat. Kiko Hesus a hasi riba e sabat? Ken ta bon pa nos papia su kòrda bon? Nos ta ken? Nos ta kristiannan. Nos ta sigui e stap ku Hesus a kana. Hesus a bin i a mustra nos e ehèmpel kon nos tin ku biba nos bida kristian. Ken nos tin ku bai wak e ora ei kon nos ruman mayor, kon nos ruman hòmber stimá Hesus a biba ora e tabata riba tera i kon e a dil ku e sabat aki. I ta den e parti ku nos ta bai awe i nos ta bai elaborá, manera nos ta bisa, e base ta e Beibel mes tin ku interpretá su mes. Ke men, ami no mester papia mashá, mi ta solamente mustra loke ta pará skibí, pasobra e Beibel mes tin sufisiente evidensia pa e por proba su mes. Ke men, bou di guia Spiritu Santu nos ta bai drenta e e parti ku nos ta nos ta kontinuá den e parti nos mihó bisa pa nos haña e konteksto di adorashon kual ta di e monumento konmemorativo di kreashon kual ta e Sabat. Ora bo bai na Testament Nobo, bo ta mira den Mateo i Marko tambe ta registrá. Den Mateo ta bisa bo, Mateo 12, 8, Pasobra e Yu di hende ta Señor di Sabat. Ke men pa bo mira kinan, Marko tambe ta bis'é, Marko 2, 28, Asina ku e Yu di hende ta Señor asta di e Sabat tambe. Ken pa bo mira, kada instruktor di Beibel ta skibi diferente manera, pero ku e mesun konteksto. Ken bo ta mira tantu Mateo i Marko a skibi ku e Yu di hende referiendo na ken? Hesus. Kristu Hesus. Ke men e ta e Señor di e Sabat. Ke men ora bo bisa, Ami ta e Señor di e Sabat, otro palabra bo bisa, Ami ta doño di e Sabat. Pasobra ta e, ta Hesus mes, a krea e Sabat. Ken ta p'esei e tin e outor, e ta e tin e e ventaha apsoluto riba e Sabat, pasobra t'e mes ta e outor di e Sabat. P'esei ora bo a den Juan kapítulo unu, versíkulo unu te tres, einan bo ta mira bon kla kaminda ku ta Hesus ta esun ku a krea e Sabat aki. E ta bisa, Steven, ta lesa e ora. Ok. E ta bisa, Na prinsipio tabata e Palabra, i e Palabra tabata ku Dios, i e Palabra tabata Dios, e tabata na prinsipio ku Dios, tur kos a bini eksistensia pa medio di dje, i fuera di dje nada di loke ta eksistí no a bini eksistensia. Korekto. Ke nos ta mira akinan? Na prinsipio e tabata e Palabra, i e Palabra tabata ku Dios, i e Palabra tabata Dios. E tabata na prinsipio ku Dios, tur kos a bini na eksistensia pa medio di dje, i fuera di dje Nada di loke eksistí no a bin na eksistensia. Ke men, ora nos ta papia di monumento konmemorativo di kreashon, nos tin ku wak ta Hesus a krea tur kos, ke men Hesus a krea e Sabat, ta Hesus a instituí e sabat. Ke men fe ora Hesus a instituí e sabat for di kreashon, ora e bin riba tera, e outomátikamente tur loke e hasi ta pa e hora e sabat ke mes a krea den kuminsamentu. Ta bèrdat? Pasobra imposibel por ta krea un algu anto e mes ta kibr'é. Ke men ora Hesus a krea e sabat, E tambe, ora el a bini riba tera, el a mustra nos kon pa warda e Sabat manera mester ta, pasobra Hesus tabata sa bon bon ku den e tempu ku e tabata, tabatin e fariseonan ku nan a kita e dulsura di e Sabat, e parti selestial di e Sabat, i nan a kuminsá buta diferente reglanan di ku di hende ku nan mes a buta ku no ta loke Dios a instruí. Ta p'esei bo ta mira Nos ta e pasa den e tekstnan segun nos ta bai, algun tèst ku ta parse kontradiktorio, pero ku Dios tabatin, Hesus tabatin un meta di kon el a atendé asina e fariseonan, di kon el a parafraseá, di kon el a bisa e palabranan asina, ta pa laga nan komprondé ku te ta e outor di e Sabat i e Sabat ta un dia pa hasi bon obra. Pero un bes aki nos ta bai mas mas den dje, awor aki nos a kuminsá buta pa nos mira, nos ta wak Hesus i e Sabat. I nos a mira Hesus ta esun ku a krea tur kos, Hesus ta esun ku a krea e Sabat tambe. I a bisa fin na prinsipio, nos ta mira e ora ei, ku outomátikamente for ora Hesus ta bini kara di tera, E lo hasi todo por todo pa e honra e Sabat manera El a instrué na kuminsamentu. I laga nos wak algun tèst wak den Lukas kapítulo kuater versíkulo dieseis, nos a bisa e Beibel mes tin ku splika su mes. E ta bisa, El a bin di Nazaret Kaminda el a lanta komo mucha i manera tabata su. Kustumber. El a bai den snoa riba dia di sabat i a lanta para pa lesa. Ken por mira kinan? Kiko Hesus a hasi? Manera su kustumber, riba dia di sabat el a bai den snoa pa e lesa. Ken por mira? Hesus a instituí e sabat na kreashon, pero ora ta riba kara di tera, kiko el a hasi? Manera su kustumber, pasobra ta un kustumber di Hesus ta pa e hora e sabat ku e mes a krea na kuminsamentu. Ta p'esei e ta bisa kinan, manera ta su kustumber el a bai den e snoa pa e lesa, konforme Lukas kuater dieseis. Ken por mira ku Hesus ora ta riba tera kiko el a hasi? Su kustumber tabata p'e warda e sabat. Wak e sabat no, hopi biaha nos ta mira e sabat i e sabat no ta djis un dia. E Sabat ta un regalo ku Dios ke duna nos komo su kreyentenan, komo su su yunan ke E a krea. P'esei ta bisa kinan, El a bisa nan, Sabat ta poní pa hende i no hende pa Sabat, Marko dos 27. Pasobra e Sabat ta un regalo, ora Dios a krea tur kos, El a traha e Sabat komo un regalo pa tur loke El a krea. Nos ta bisa ora tur kos tabata bon, E na ora Hesus di shete dia, el a wak su kreashon, el a mira ku tur kos tabata bon. I e chè riba e bolo tabata buta un dia pa e sernan ku el a krea por ta un regalo kaminda nan den komunion kuné por disfrutá di e kreashon ku e a buta. Pasobra ora bo nos ta benya tur kos, nos no a krea nada. Ke mester Dios mester a buta un dia Pa nos reflekshoná riba e ku a krea tur kos. Ken p'esei bo ta mira e Sabat ta un regalo selestial, un regalo presioso ku Dios a laga atras pa e sernan ku el a krea. E tin un parti fali, segun mi ta skucha bo, kaminda bo a bisa, nos bai bèk riba e slide ku bo di anterior, anto ora bo bisa, el a bisa nan, esta Hesus, ku Sabat a pone pa hende i no hende pa Sabat. Manera bo bisa hoy ku nos a lanta haña Sabat. Korekto. Ta koko a traha despues si nos a lanta hañ'e. Anto Dios a trae pa nos, no nos pa e Sabat. Korekto. Abo biniendo riba esei, hopi bia mi ta skucha hende ta bisa, no, pero Hesus mes a kibra Sabat. Hesus mes a a a Su disipelnan, Beibel ta bisa ku nan a ranka ta pushi kome riba Sabat. Hesus mes a kura hende riba Sabat. Anto, manera un hende yega bisa mi, Hesus ta e kibrador di Sabat mas grandi ku ta eksistí. Hesus a hasi milager riba Sabat. Ke men, Hesus a hasi yen kos, manera mi ta skucha un hende bisa, pa demostrá ku no mester wara Sabat. Awor, kon mi por mira esei falio ku manera tur e kosnan ku mi ta tende ku e Hesus a kibra Sabat. Di akuerdo ku e e versíkulo ku bo resa hoy, Markos dos 27, di kon mi por mira esei? Sí. Wak, ora Hesus tabata riba tera, Hesus a kura riba Sabat. Pasobra Hesus ku e Tata ta unu, e ta bisa bo, e Tata ta trahando bintikuater shete, nunka e e e atributo di di Dios no ta terminá, pasobra Dios ta esun ku tin ku zòrg pa su kreashon ku el a krea i e Tata ku ku Hesus ta unu. Ke ora Hesus a hasi e milagernan, e no hasi nada fuera di normal, pasobra ta esei ta su naturalesa huntu ku e Tata ku nan tin e e e riba nan ku nan tin ku mantené loke nan a krea i kura esnan ku ta bou di dominio di e enemigu. Ken p'esei, mama a bisa na kuminsamentu, e sabat ta pa hasi bon. Ke men ta p'esei Hesus tabata kura hende riba sabat, pasobra netamente e sabat ta pa kura i hasi bon riba e dia ei. Pero mi tin e tèst un bes mas aleu tambe, kaminda nos ta mira nan pa nos klara nan ku e splikashon di Bijbel mes huntu kuné. Dus yori pa mi komprendé Hesus eigenlijk no a kibra e Sabat, manera hopi hende ta bisa, sino manera bo a bisa un tiki mas promé, ku Hesus a duna e berdadero nifikashon di e Sabat. Ke men ora ku Hesus a kura, laat mi bai un tiki prinsipio. Awe mi tabata toevallig ora mi tabata den Génesis, mi tabata studia anto mi ta mi a mira dos kos. Nan ta yama nan e dos institushon gemelonan, twin institution. Anto ku ta e matrimonio ku e sabat. Wak, awe hende ta bisa bo, no, e sabat ta pa hudiu. Anto ora mi ta bisa, oke, e matrimonio tambe ta pa hudiu. Bo tin ku kasa we. Paki bo ta kasa si e matrimonio ta pa hudiu? Si e matrimonio tambe wòrdu klabá na krus? Dikon bo ta praktik'é? Sí, Pasobra Dios a bis'é, Awel, Dios tambe a bisa ku mester wara e sabat. Ta E a instituí ora ku no tabatin hudiu, ora no tabatin griego, ora no tabatin hebreo, no tabatin niun nashon, ora ku promé ku Dios, òf mihó bisa, ora ku Dios a kaba di traha e promé hende, ku Dios a sosegá, Dios a instituí esei. Despues Dios a kasa nan. Entonces, si nan mira ku e dosnan aki ta fo'i prinsipio, promé esun, diga ni sa ki nashonalidat Adam tabata ta? Ki rasa e tabata ta? Mi ta kere ta tin, mi no sa. Bijbel ta bisa di rasa. El a bin directamente for dje man di Creador, ke men di Dios a dun'é e Sabat, Dios a dun'é e matrimonio, anto e ta nos tata, nos bisa esun e mayor riba nos, e promé. Anto Dios a dun'é esei, no na un religion, no na un nashon, No na un nada otro sino na hende. P'esei, aki nan na Marcos dos bintishete ta tuma lugá, bisando ku Sabat ta wòrdu traha pa hende i no hende pa Sabat. Dus Dios a bini mustra bèk loke el a hasi na prinsipio, e Sabat. El a mustra bèk loke el a hasi na prinsipio, e matrimonio. P'esei nan ta bisa nan ta huntu, nan tur dos ta santu. E matrimonio ta santu, e Sabat ta santu. P'esei bo no por kibra niun. Bo no por kibra matrimonio, bo no por kibra sabat. Ta p'esei ora ku nan a puntra Hesus, wèl, nan a puntr'é un bia, pero dikon tokante divorsio? Bo ta kòrda esei? Anto ora Hesus a bisa nan, Wak, ta Moises, pa motibu di boso duresa di kurason, a pèrmití skibi karta di divorsio, pero no tabata asina. Pasobra Dios no a krea matrimonio pa kibr'é, Dios no a krea sabat tampoko pa krib'é, pa kibr'el. Pasobra fe prinsipio Dios a instituí i tur dos ta santu. Despues ei mi kier a djis hak en riba e parti, Fali, manera bo tabata splika dikon Dios a bin a mustra, bo ta kòrda den Mateo tambe el a bisa, ken ku wak un muhé i dese'é, ya peka. Dus Hesus a bini pa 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 kon e bisa pa mustra bek na prinsipio kon el a krea kos. Anto manera bo bisa fali, el a bin mustra tambe kon e sabat tabata ta for na prinsipio. Anto yori e fariseonan, mi ta kere bo tin e tekstonan, e fariseonan kier hasi e sabat un peso pa hende no ward'é, pa hende haña rabia riba e sabat. Anto Hesus a bin mustra nan ku e pa sabat no ta e koi. Sabat no ta e asuntu di P'esei el a puntra nan, Wak, si bo karné kai den pos, bo no ta kue? Paso ta sabat bo ta lag'é den no. Hesus a bin, e no a kibr'é, el a bin mustra su berdadero nifikashon. Sí, no, danki Steven, tremendo. So nos ta bezig ku un diálogo, mester huntu nos ta trese e bèrdat pa nos por saka tur e. e supstansia, e sous for di dje. En p'esei, si Jehová nos papia na dje loke nos tabata bezig kuné over di e regalo. E Sabat ta un regalo ku Dios a duna hende. Si bo wak den Isaías 58, versíkulo 13, akinan bo ta haña e sinti e dulsura di e Sabat. Si ta bisa akinan, Si riba dia di Sabat bo warda bo pia di hasi bo mes gana, riba mi dia santu, ke ta bis'é? Mi dia santu, i si bo yama dia di Sabat un delisia i dia santu di Señor onorabel, i si bo ora esaki dor di bandoná bo mes kamindanan, dor di no buska bo mes plaser i di no papia bo mes palabra, wak ta sigui bia 14, e ora ei lo bo tin delisia den Señor, i lo mi hasi bo kore riba alturanan di tera, lo mi alimentá bo ku erensia di bo tata Jakòb, pasobra e boka di Señor a papia. Ke men, m'a bisa nan pasá, mi gusta e frasenan ku ta terminá, Boka di Señor a papia, òf Señor a deklará. Ke men un ta bo. No, un ta mi. Un ta mi tampoko. Ta Boka Beibel. di Señor a papia. Ke men ta Dios mes papiando direktamente ku abo televidente. Amen. Mi tin ku lesa esaki ku manera, Si riba e dia di Saba bo warda bo pia di hasi bo mes gana riba mi dia santu, abo konta ya mi, ke men e dia di Señor ta kua dia? Te Saba, pasobra e ta bisa mi dia santu. Ke men ora, por ehèmpel, bo lesa den Beibel, Juan ta bisa riba e dia di Señor, mi haña e vishon. Riba ta kua dia esei ta? Te Sabat, pasobra ta bisa bo kinan bon kla, riba mi dia santu, ke men e dia di Señor ta e Sabat. I si ta bisa, Si bo yama e dia di Sabat un delisia, ke men esei nos tin ku hasi, yama e dia Sabat un delisia. No pa e bringa kontra e Sabat, pasobra e mester ta un delisia pa nos ward'é. E ta sigui bisa, E dia santu di Señor onorabel. I si bo honra esaki dor di bandoná bo mes kamindanan, dor di no buska bo mes plaser i di no di papia bo mes palabra, awor e parti mas mas dushi ta bin. Wak ke ta bisa akinan? E ora ei, wak ku e ta kuminsá? E ora ei, ke men ta ora ami, abo disidí di duna e Sabat e kontenido ke meresé, e ora ei lo bo tin delisia den Señor. Pero mami ta papia di eksperensia. Na momento ku bo warda e Sabat bo ta sinti un diferensia, bo ta sinti un dulsura den dje. Pasobra no ta soma bisa, pasobra e palabra di Señor ta bisa. E ta bisa, I lo mi hasi bo kore riba alturanan di tera, lo mi alimentá bo e herensia di bo tata Jakòb, pasobra e boka di Señor a papia. Ken pa bo mira kon Isaías ta describié e Sabat aki atraves guiá dor di Spiritu Santu, pa bo mira e manera tan poderoso i maraviyoso ku e ta duna nos e kontekst pa laga nos komprondé e dulsura, e smak i e regalo ku nos papia di dje dje Sabat. E Sabat ta ègt, ègt, rumannan, un regalo ku Dios a laga tras pa ser humano. Awor tin un par di fali bisa pa mi bai bek riba loke mi bisa. Sí. E ora ei, e ora ei ta nifiká, ora mi mi skohe pida promé, is reis den dje, e Señor a bisa, lo bo no paga bo mes palabra, bandoná bo mes kamindanan, si bo yama sabat un delisia, bai numa, sigui bai. Anto e ora ei lo bo tin delisia den Señor, anto i lo mi hasi bo kore riba e alturanan di tera, i lo mi alimentá bo ku herensia di bo tata Jakòb, pasobra e boka di Señor a papia. Ki men tin un kondishon mará na e sabat. Dus pa bo por tin e delisia, pa bo por disfrutá di e sabat, tin algun kosnan ku Dios ta bisa bo, Ey, hasi esaki, anto yori lo bo mira kon bo tin un delisia den e sabat. Men eigenlik e sabat no ta kuenta di Mi por hasi kiko, mi por hasi torno, manera ta un prizonero mi ta riba sabat. No, Dios ta mostrando nos ku eigenlijk sabat a wòrdu kreá pa nos tin goso, pa nos bini den presensia di Dios, pa nos tin un delisia. Pasobra hopi hende fala i ta wak e sabat komo e si un peso, un dia ku bo por hasi esaki, ah no, bo por kumpra kos, bo por laba paña, bo ta wak televishon. Enton hendenan ta haña un last, anto p'esei nan ta nan ta hala atras, nan ta bisa no mi ke sabe. Pero eigenlijk Dios ta bisando nos manera bo lesa hoy fali, mará na e kondishon ei nos lo tin un delisia, sabat lo ta un dulsura i gewoon nos ta bisa manera Isaías seis seis, di sabat pa sabat nos lo ke ta den presensia di Dios. Asina mes, e sabat ta sumamente importante mi rumannan ku ta televidente pa e ser humano ku Dios a krea. Dios a buta e sabat asina importansia, ora el a kaba di krea, el buta na kreashon komo un monumento konmemorativo. Nos a mira den Éksodo, kaminda nos a mira ku el a, de ora Dios a bisa e dies mandamentu, Dios a bolbe hinka e sabat den e dies mandamentunan ku el a duna riba seru di Sinai. Anto bo nos ta kòrda ku nos ta lesa e siman pasá, ta bisa, Rekordá e dia di sabat. Ke men, pa bo mira, Dios a busa rekordá es pa no tin bruashon. Pasobra mi ta kere ya Dios tabata sa kaba, mira pa futuro, ku kisas lo bai tin bruashon tokante di esaki. Ta p'esei el a bisa rekordá. Dikon? Ora e bisa rekordá, pasobra e ta tei for di prinsipio, e ta tei kaba, e sabat ta tei for di kreashon, manera nos a bisa e siman pasá. Ta p'esei el a bisa den Éksodo, Rekordá di sabat. Pen pa bo mira e importansia ku e sabat tabatin, ku Dios a hink'é i a but'é den e Dies Mandamentunan. Pero manera mi a bisa na kuminsamentu, e fariseonan a purba pa kita e dulsura, manera ruman Steven a bisa awor ei, e sabat mester un delisia pa hende. Wak, Dios a trae pa e ta un delisia, un dia gososo, un dia kaminda esun ku ta felis. Pasobra dikon nos ta bes ta rekonosé nos Kreador ku a krea tur kos? Kemen ta un delisia e dia ki mester ta. Pero kiko a sosodé? E fariseonan a bai purba kambia e dulsura di e sabat aki i pone bien kos riba dje i a kita e smak i e sabor i e intenshon ku e sabat wòrdu kreá pa e ta. Pa wak nan a buta 39 tareanan ritual ke men a buta riba e sabat aki. Por ehèmpel, un di nan ta, Bo no mag mara bo feter riba sabat. Esei ta un di e ritualnan ku nan a buta riba e sabat. Bo no mag kome un webu si un galiña buta riba sabat. Ke men nan a buta 39 tareanan ritual pa asina pa nan hasi manera ku nan ta wak e sabat mihó. Ken por mira ta p'esei Hesus tabata deal ku e fariseonan di tal manera den e Beibel. Si bo wak den e buki di Lukas kapítulo 6 versíkulo 7 ta bisa ki nan, I e eskribanan i e fariseonan tabata tene bon na bista ke men kinan tabata hasi ku Hesus, nan tabata wak Hesus pa wak si e tabata kura riba dia di sabat pa nan por haña motibu pa akus'é. Ken bo ta mira kon e fariseonan tabata? Nan maestro, nan salbador a bin biba meimei nan. En bes di nan gosa huntu kuné ku e sabat, awor nan di para wak, nan ta wak Hesus i sabe ke nan, nan tabata tene Hesus bon na bista, ke men ku vera kei ke nan tabata wak Hesus, tur movishon nan tin un spion ta bai wak kana huntu ku Hesus, no pa tene e bèrdat, pero pa wak un kaminda ke ta kurwende riba sabat pa nan por akus'é. Ken por mira e aktitut di e fariseonan pa ku e sabat. En bes e sabat mester ta un delisia, awor nan a ku e sabat bòlte pa bira manera un amargura pa hendenan, pero es tabata e plan dje enemigu, pasobra e Dios a instruí e sabat, mañana nos bini Isaías awor ei, pa e ta un delisia pa e ser humano. Ke men si e sabat bira un peso, pasobra e enemigu ta bezig ta kambia e nifikashon di e sabat, di modo ku ta, manera Steven a bisa awor ei, ken ta haña un rechaso pa wak di sabat, pasobra ta bisa, no, bo tin mag hasi esaki, hasi esaki riba sabat, pero sinembargo esei ta e plan dje enemigu. Pero e plan di Dios ta pa e sabat ta un delisia pa nos warda e sabat, pasobra nos ta rekonosé Dios komo tal. I ora bo wak bon, Hesus tabata enfrentá e fariseonan konstantemente tokante sabat. Nos wak den Tèstamènt Nobo, nos ta mira konstantemente e fariseonan tabatin algu di bisa Hesus tokante di e sabat aki. E ta bisa kinan, Hesus a bisa nan, Mi ke puntra boso un kos, Lei ta permití pa riba dia di Saba pa hasi bon òf hasi malu, pa salba un bida òf destruí? Bo sa kon Hesus tabata kontestá nan? Ora bo sa lesa, Hesus a bisa, Ami ta e outor, ta ami ta e doño di Saba, ta ami ta e Señor di Saba. Ta e Señor di Saba ta papiando aki nan ku e fariseonan ku a desviá kompletamente for di e Saba manera Dios kual ta Hesus a krea e Saba pa e ta. Awe Hesus ta trese nan bei Tur es na un pregunta. Ta bisa nan, Jesus a bisa nan, Lei ta permití pa riba dia di Sabat pa hasi bon òf pa hasi malu, pa salba bida òf pa destruí? Esei ta e pregunta Jesus tabata puntra nan, pasobra manera nos ta bisa, e Sabat ta pa hasi bon riba dje. Kema ora Jesus tabata kura un hende, Jesus tabata hasi e obra ku e tin ku hasi, kual ta e bon riba e dia di Sabat. Jesus a kura e paralítiko riba Sabat, nan a manifestá nan desgusto. Pakiko nan a bisa? Hesus a hasi kabes un maravia riba e sabat, kura un hende ku tabatin diabel tene koutivá dor di malesa. Kiko nan ta bisa? Ma nan mes tabata furioso i tabata diskutí nan ku nan kiko nan por hasi kontra Hesus. Maginá bo! Hesus a bisa, T'ami ta e Señor di sabat. Awor Hesus a bisa nan, si nan a pregunta promé, Sabat bo ta hasi bon òf malu. Awor, Hesus a kura un hende paralítiko riba Sabat, nan ta, awor nan ta bin wak algu, nan nan keda kontentu, pasobra dikon e 39 ritualnan ku nan a bota riba e Sabat. So pa nan, bo no mag hasi, bo no mag kana tantu kilometer riba Sabat. Keme nan a hasi e Sabat asina un peso pa warda, ku ni smak e no ta haña mas pa warda e Sabat di un peso ku el a bira. P'esei Hesus tabata kambiando e paradigma, nos di asina, kambiando e pensamentu tokante e Sabat pa mustra ku e Sabat t'ei pa hasi bon riba dje. Ta p'esei el a kura hende riba e dia di Sabat aki. Hesus a kura un hòmber riba Sabat, bis'é kohe su kama i kana. Kiko fariseonan ta hasi? I pa e motibu aki, e hudiunan tabata persiguí Hesus pasobra e tabata hasi e kosnan aki riba Sabat. Imaginá bo, Hesus a kura, awor nan ta persiguié pasobra el a kura e hende riba Sabat. Anto e kontesta di Hesus tabata, Ma Hesus a kontestá nan, Mi Tata ta traha te awor i mi tambe ta traha. Loke nos ta bisa awor den Juan sinku dieshete. Ke men Hesus ku e Tata ta un nan ta. Ke men e obra di kurashon, e e obra ei ta sigui kontinuamente pasobra e Tata ta traha kontinuamente, Hesus ku Dios ta un, ke men Hesus tambe ta traha kontinuamente. Ta p'esei ora Hesus a kura riba Sabat, no ta nada fuera di normal el a hasi, ta su naturalesa esei ta, kual e ke Tata ta un, ke men pa kura e e ministerio ku e ke Tata ta bezig kuné riba kara di tera. Awor Fabio mi tin un pregunta. Sigur tio. Pasobra di e parti ku a bisa ku nan ta trate ainda. Korekto. E e e pidi mi kier a kue tòg den Éxodo, mi ta tin un versíkulo. Mi kier a wak pasobra e di nan ta trate ainda pero ki trabou eigenlijk nan ta traha? Pasobra Hesus a bisa, Dios a bisa bèrdat den e mandamentu lo bo no traha. Si ta bon pa nos bai, nos nos por kue Éxodo un ratu. Éxodo? Si, Éxodo 20, versíkulo 8. E bon pa nos wak, pasobra preguntanan ta lanta i hende ta puntra i nan tin meresé, pasobra den e programa Bista Profétiko, No ku ta nos sa tur kos, pero nos ta bai di e Palabra di Dios pa nos por wak kiko Dios ta bisa en kuanto di e asuntu. E ta bisa na versíkulo dies di Éksodo 20, Ma e di shete dia ta Sabat di Señor bo Dios, riba e dia ei bo no mag di hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo sirbidó muhé, ni bo bakanan, ni esun ku ta biba un tempu serka bo. Nos kohe Éksodo 23 tambe, versíkulo 12. Anto den tambe tin un parti ta bisa men ko, seis dia bo mester hasi bo trabou, ma e di shete dia bo mester stòp di traha, pa asina bo bué i bo buriku por sosegá i e yu hòmber di bo esklabo muhé i strañero por hala rosea. Dus ora nos wak aki nan fali, Manera bo resa hoy, bo bisa Dios ta traha ke tu bai. Sí. Pero ora nos wak e traha di Dios, ku e traha ke ta menshona den Éxodo 23 diesdos, no ta e mesun trabou. Diferente, korekto. Pasobra aki nan a wak e kria, un parti klave ta, e ta bisa na versíkulo 12, I e yiu hòmber di bo esklabo muhé i e stranhero por hala rosea. Wak e esklabo, ke ta hasi? Nos kohe un ehèmpel, Den e tempu ei, bo ta mand'é bai frega tayó, bo ta mand'é frega vloer, bo ta mand'é laba paña, bo ta mand'é drecha kama, pa eseinan ta trabou. Pero e lokual ku Hesus a hasi ta diferente for dje trabou doméstiko, no? Diario. E ta diferente pasobra Hesus ke el a hasi? El a kura. Hesus a kura e leproso, el a kura e hóben, e hòmber ku tabata riba kama. 40 aña sin por cana, el a cura esun cu nan a ba for dje dak, e tres amigo, e cuatro amigo nan a bai ele. Dus ora cu Hesus a cura nan, Hesus a hasta bisa tambe, bo picanan ta pordona, anto despues el a bisa coge bo cama y cana. Dus ora nos a wak Hesus su milagernan, e trabou cu el a haci, ta trabou di salbacion. Anto el a alivia e hende tambe riba sabat pa e hende por hasi kiko? Adorá. Bo ta kòrda e hòmber ku tabata drumí òf sintá na porta di e tèmpel ora ku Pedro a kana drenta? Anto, ora ku Pedro bis'é, Plaka i oro mi no tin, pero den nòmber di Hesus lanta bo kana. Anto, kiko e hòmber a hasi? Ora el a lanta kana, el a drenta e tèmpel, kuminsá bula. Anto e nan bisa, Pero un ta e paralítiko esei? Un ta e hòmber ku den su nasimentu e no por a kana? Dus Dios a duna alivio pa kiko? Pa nan por a adorá, pa nan por a bin bèk den adorashon, pa nan por a tin un alivio. Ku awor nan por adorá Dios men kon ku abo ta hasié, men kon ku esei ta hasié. Dus Dios ta duna nan alivio bèk pa adorá. Dus e trabou di Dios ku e ta traha te awe no ta e trabou di Éksodo bintidos, bintitres, diestres, ni Éksodo binti versíkulo dies ku nos a lesa, ku ta e trabou di mètsla, karpinté, e koi no ta esei ta e trabou. Nos tin ku sosegá djesei. Anto, es mas, Hesus tabata un karpinté. Pero Hesus a traha trabou di karpinté riba Sabat? E no, e no a traha. Nos ta kòrda ku despues Hesus a kuminsá su ministerio, ke el a hasi? El a kuminsá yama e apòstelnan. El a bisa nan, Sigui mi, lo mi hasi boso piskadó di kiko? Di hende. Dus Hesus a kuminsá su ministerio, su obra pa salbashon di hende. Ta p'esei den tèmpel, Lukas kuater, Versíkulo dieseis, El a habri buki di Isaías, Tèstamènt Bieu, anto ora el a biel e kuarenta i seis dia segun mi ta ta, mi ta kòrda presis, pero el a habri e versíkulo ei, el a bisa nan, Awe e Skritura kumpli den boso bista. I nan Hesus no papia mas di karpinté, di palu ku zag, ku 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 blòk hak, ku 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 nunca e konen papia di dje. Awor lo kuminsá papia di salbashon. Dus mi rumannan, laga nos komprondé esaki bon, Ku e obra ku Hesus ta traha ketu bai, ku el a bisa, no ta e trabou ku el a manda nos sosegá di dje pa ta e trabounan diario. Mi ta bèrdat, Fali? Sigur, sigur. Tremendo. Bon, bon splikashon, Steven. I nos tin ku wak tambe, den Tèstamènt Nobo, so bia bo ta tende, e, e sabat ta pa e hudiunan, por ehèmpel. Pero ta bon tin bia pa bo wak den Tèstamènt Nobo tambe, pa nos wak kon e sabat ta hinká den evangelionan di e E apòstelnan. Bo ta mira kinan? Bo promé pregunta ta, ki dia e promé dia di siman ta? Ta bon pa nos kuminsá buta esei pa nos por yega tiki tiki. So ora bo wak den Tèstamènt Nobo tambe ta papia hopi di e Sabat. Bo ta mira e apòstelnan a warda e Sabat, e muhénan a warda e Sabat, Hesus a muri riba a warda e Sabat, pero laga nos wak esaki ta bisa bo, Mateo bintiocho, uno, Awor, despues di Sabat, Ora dia a kuminsá habri riba e promé dia di siman, Maria Magdalena i e otro Maria bin pa wak e tumba. Ora e pregunta ta, ora e bisa riba e promé dia di siman, ta kua dia ta referí na e dje akinan? Ki dia Maria Magdalena e muhé a bai hasi e e suseso ku nan ta bezig kuné akinan? Despues di sabat. Despues di sabat. Ken p'esei, ora e bisa, e ta bisa bo tambe, awor, despues di sabat, ken pa pa hasié mas kla ainda, Despues di Sabat, ora dia kuminsá habri, riba e promé dia di siman, ke men Beibel ta kla riba esaki, mi rumannan. Despues di Sabat, riba e promé dia di siman, Maria Magdalena i e otro Maria a bin pa wak e tumba. Ke anta ora nan a bai, nan a mira ku Hesus a resusitá riba djadumingu, riba e promé dia di siman, kual ta djadumingu, kual nan ta wòrdu, nan ta yama e djadumingu di Aleluya, ke men ta riba e dia ei, ta Maria Magdalena ke men e promé dia di siman ta kua Djadumingu, pasobra no pasobra ami ta bisa, pero e Beibel mes ta bisa ku despues di Sabat riba e promé dia di siman. Ke men pa nos wak kon Tèstamènt Nobo mes tambe ta kiko ta papia tokante di e Sabat. Awor, si e wak bon, despues di krusifikshon di Hesus, kiko e muhénan a hasi? Nos wak Lukas bintitres, sinkuenta i seis. Ora Hesus a kaba di muri, e muhénan kiko nan a hasi? E ta bisa, I nan a bai kas i a prepará spesereinan i perfumenan i riba dia di Sabat nan a sosegá di akuerdo ku e mandamentu. Mira kon kla Tèstamènt Nobo ta papia. Ke men, e dia ku Hesus a muri, nan a bai prepará spesereinan i nan a sosegá konforme e leinan. Bo mira kinan ku Hesus a muri kaba riba krus akinan. Si realmente e Sabat òf no mester a wòrdu wardá mas, òf e lei kompleto no mester a wòrdu wardá mas, nan no ta tin motibu pa bai warda e Saba mas. Hesus a muri kaba riba e krus. Pero Hesus a kaba di muri ki nan ta bisa bo ku nan a bai warda e Saba konforme e lei, e mandamentu. Ken pa bo mira ki nan, ku ora Hesus a muri, no ta asina ku e lei a wòrdu kambia òf kitá, pasobra e muhénan a warda e Saba konforme e mandamentunan, manera Lukas bintitres, 56 ta splika nos akinan. Awor Hesus mes papiando ku su disipelnan, awor Hesus mes papiando akinan ku e disipelnan, Hesus tabata sa kaba ku den futuro Herusalèm lo bai wòrdu destruí. I Hesus a hasi e siguiente deklarashon, e ta bisa, Ma hasi orashon pa boso huida no sosodé den wenter ni riba un dia di sabat. E mensahe ku Hesus mes papiando ku su disipelnan, bisando nan ku. E sab, sabiendo ku Jerusalèm lo bai wòrdu destruí den futuro, e ta bisa kinan, Hasi orashon pa boso huida no sosodé den wenter ni riba un dia di sabat. Ke men Hesus papiando, Hesus tabata sa kiko ta bai sosodé, ku e tun bai muri, pero Hesus tabata ke pa tabata sa tambe ku e sabat mester keda wòrdu wardá asta despues di su morto. Ta p'esei e ta bisa pa wak pa e huida aki no sosodé ni dia di wenter ni riba dia di sabat. Aki nan nos Kreador mes papiando di kinan Hesus ku a krea sabat for di kuminsamentu. Ke men di e ora ta papia di destrukshon akinan di Jerusalem, el a sosodé manera nos sa den historia na aña 70. 70, juist, despues di Hesus. Despues di Hesus, ke men Hesus a profetisá, den modo di bisa, òf asina mi el a hasi, el a profetisá di e destrukshon di Jerusalem ku lo bin tuma lugá despues di su morto i su resurekshon, ku ta na aña 70. Anto i nan nos mira pasobra Hesus ora ku el a muri tabata na 34, aña 34. Anto na aña 70 Jerusalem lo wòrdu destruí. Anto e dia ei papiá den futuro el a bisa wak pa boso huida no tuma lugá riba un dia di wenter, sosé den wenter, ni riba un dia di sabat. Sí. Tempu a mira Hesus tabata sa ku e sabat mester wòrdu keda wòrdu wardá asta despues ku e muri. Kinan Hesus mes papiando ku nos. Awor ta bon pa bo wak tin bia Hesus, nos a mira kaba, a instruí e sabat. Nos a mira kaba ku el a honra e sabat ora ta riba tera i el a hasta konsehá pa no hui riba sabat. E muhénan a warda e sabat konforme e mandamentunan. Awor laga nos wak e apòstelnan kon nan a dil ku e sabat tambe. Sa e Tèstamènt Nobo papiando di e sabat. I nos ta mira kinan den Hechosnan di Apòstel, kapítulo 13, Versíkulo 14, Nos a bisa kaba, e Bijbel mes tin ku splika su mes. I di Perge, akinan Pablo, i di Perge nan a sigui biaha i a yega Antiokia di Pisidia. I riba dia di sabat nan a drenta snoa i a bai sinta. Ke men, bo ta mira akinan apòstel Pablo tambe riba dia di sabat el a drenta snoa i a bai sinta. Awor bo ta mira kinan tambe den Hechosnan di Apòstel 13, 42, I ora Pablo i Barnabas tabata bai, e hendenan tabata roga nan pa bolbe papia e palabranan aki ku nan riba e siguiente sabat. I bo ta mira kinan Pablo nan tabata nan kustumber tambe di warda i bai sinagoga òf bai den e tèmpel di Dios riba dia di sabat. P'esei bo ta mira kinan ku nan a pidi nan atrobe pa e siguiente siman, komo ku nan tabatin nan reunion e sabat aki ku nan, nan a pidi nan e siguiente sabat pa nan bolbe reuni ku nan pa nan por parti e palabra ku nan. En por mira kinan Hesus a instruí e sabat, el a honra e sabat, e muhénan tambe a honra e sabat, e apòstelnan tambe, nos ta mira kinan Pablo tambe tabata manera su kustumber, e tabata bai den snoa riba dia di sabat. I bo ta wak nan ta e mas evidensia den Hechosnan 16, versíkulo 13, I riba dia di sabat nos a sali pafó di e porta di stat bai banda di un riu, kaminda nos a suponé ku tabatin un lugá pa hasi orashon, i nos a kai sinta i a kuminsá papia ku e muhénan ku a reuní. Ke ta bisa? I riba dia di sabat nos a sali pafó di e porta di stat bai banda di un riu. Ke men atrobe ke nan mira ku Pablo riba e dia di sabat a kompartí, a prediká na e muhénan aki. Ken por mira ku apòstel Pablo su kustumber tabata di prediká e mensahe riba dia di sabat. I bo ta mira ku na Tesalónika Pablo no hasi otro, pa mi ta ku e tèstnan pa nos mira kon konsekutivamente bo ta mira den e Tèstamènt Nobo ku e apòstel Pablo tambe a honra e warda e sabat. Ta bisa, Awor, pasando dor di Amfipolis i Apolonia, Nan a yega Tesalónika, kaminda tabatin un snoa di e hudiunan, i segun Pablo su kustumber el a bai serka nan i tres sabat siguí el a rasoná ku nan for di e Skrituranan. Ni sikiera un. Tres sabat siguí. Tres sabat siguí. Omi, anto ta bisa, segun Pablo su kustumber. Ke men, Pablo, apòstel Pablo, ku nos ta papia di dje, tabata un wardador di sabat, e ta bisa ku nan tabata komo su kustumber, el a bai serka nan i tres sabat siguí el a rasoná ku nan for di Skritura. Ke men su kustumber tabata pa e prediká riba e dia di sabat. Ken por mira kon apòstel Pablo tambe tabata atendé e dil ku e sabat komo e tabata kustumber di hasi esaki. Algu interesante ta ku Pablo a bini despues, kamen despues di morto di Hesus i resurekshon, ta e ora nos a kòrda den Hechos kapítulo 9, Ora ku Dios a yam'é, anto e tabata, nos bisa, e tabata riba su biahe, anto inanan riba pa Damasco, no? Anto inanan Dios a paresé na dje, anto inan el a kai, anto inan el a bira siegu. Anto despues Dios a bis'é unda e tin ku bai, el a wòrdu boutisá, despues el a splika kon el a kombertí eseinan. Anto yori e Pablo ei, ku no tabata di e promé la, laga nos pone así, di disipelnan, e a bin despues, pero guiá pa e Spiritu Santu, el a prediká e evangelio. Anto e tambe, segun su kustumber, tabata warda sabat. Anto mi ta gusta e versíkulo di bisa, Tres sabat siguí. Dus ora nos ta resa den Hechos diestres, nos ta kohe Hechos diesseis, nos ta kohe Hechos diesshete. Dus tur forma nos ta mira kon e ta sigui progresá. Anto, interesante ta e versíkulo ta bisa ku no ta hudiu so, ta tin otro hendenan tambe di otro nashonalidat ku tambe tabata skucha Pablo prediká riba sabat, anto nan tambe a reuní riba e dia di sabat. Pero ta tin algu ku mi kier a bai den dje, den den Juan ocho 44 un bia mas. Anto e ta bisa, Boso ta di boso tata e diabel, mi no ta yamando un hende diabel. Mi, mi ta lesando loke Juan ocho 44 ta bisa. Lanos sigui. I boso kier hasi e deseonan di boso tata. E ta un matadó for di prinsipio i no a para den e bèrdat, pasobra e no tin bèrdat den dje. Ki ora ku e papia, e ta papia un mentira i e ta papia for di su mes naturalesa, pasobra e ta un gañadó i tata di mentira. Ke men di loke diabel ta hasi ta wòki ta gaña, bisa ku Dios a kaba ku e lei, ta lei hudiu ta ta el a pasa kaba, nos ta den un pakto nobo. Mi ta kere mas nos avansá den lès, nos lo bai toka e dos paktonan i tambe nos lo bai toka ta kua lei eigenlijk a wòrdu klabá na krus bíblikamente ku Skritura, no religion, no loke pastor a siña nos, sino loke pastor òf nos òf ken ku ta a kue den Beibel i lesa i trese dilanti pasobra e no ta religion, e no ta pentekostal, e no ta adventista, e no ta katoliko, pasobra mi sa ku tur hende tin e Beibel aki, ku ta kristian tin e Beibel aki, i den dje nos ta lesa te menko ku tur hende tin, ta den dje tur loke nos a kue tei ta para skibi ideanan. Awor mi kere kue un parti hopi interesante, wak riba screen ku mi aki, anto bo ta bai mira kon diabel ta gaña hende. I kisas e ta pasa ku bo mes i awe lo bo bai realisa algu ku nunka bo para ketu riba dje. Wak aki. Riba e screen nos ta mira un pareha pará na banda links i nos ta mira na banda rèks un otro pareha. Na banda links bo ta mira un pareha e ta den su, nan bisa e hòmber ta den su jòki, nos ta bisa, kasoncillo, jòki, anto e muhé tambe ta den su kason djebou ku su bea na kas. Ta bèrdat? Anto na banda rèks bo ta mira e otro pareha ta na laman, na pisina. Anto nos ta mira e hòmber ta dùik, pero e hòmber tambe tin un zwembroek bistí i e muhé tambe tin un bikini bistí. Nos ta bira awor kiko ta e diferensia. Esun tin un na kas, e tin su ondergoed, e muhé tambe tin su panty ku su bea, anto na laman nan ta mesun kos bistí, pero numa esei ta un zwempak. Awor wak, na kas, ora ku mi ta kòrda un bia, mi ta na kas, anto mi kasá sali bai wak ken ta pita pafó, anto komo ku ya nos di mes ta kasá, dus e por kana asina i banda di mi, anto ora ku el a sali pafó, el sali pafó mi ora el bai wak di bentana, el a lora ku serbete, ku kiko, ku ko, pasobra en ke pa hende mir'é den beyá ni su pènti. Pero ora bo ta bai laman, ki bo ta mira? Bo ta mira e hende muhénan bistí na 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 e beya ku pènti pero di ku un otro tela di laman. No ta bèrdat? Bo ta mira e hòmber tambe den e no ta bistí na jòki normal pero un jòki ku un otro tela, pero al final ta e menko. Anto bo sa poko dia mi a pasa dilanti pir siman pasá, mi a mira un hende hòmber den su zwèmbruk, bo por bisa ta un jòki pero ku un otro tipo di tela. Anto e lo no sali riba kaya den joki. Pero komo ke ta un zwembroek si ta sali den kaya. Pero ta menko. Bo mira kon diabel ta gaña nos. Bo ta sinti bo otro djis pasobra e kos tin nòmber zwembroek òf bikini. Bo ta sinti bo ku, ah, si, esei si mi por kana den dje sin tapa. Pero ora ku bo ta den bo pènti ku bo bea, no, e ora si tapa. Ta menko. Hende ta mira tur loke ta mira si bo ta bisti na pènti òf na e bikini. Ta menko. Anto asina e diabel den su trikinan, manera e versíkulo ta bisa, i e ta bisa, Ki ora ku e papia ta papia un mentira, e ta papia for di su naturalesa, pasobra e ta un engañadó i tata di mentira. Rumannan, hopi di nos ta wòrdu gañá, manera nos ruman Fali a splika, ku Dios a instituí un sabat. Anto awe diabel ta kohe bòshi versíkulo pa saka nos for di e rails, pa kita e adorashon berdadero pa hib'é p'e. Anto men ku bo mira e hòmber ku e muhé Ora nan ta na kas nan ta tapa, ora ku nan ta den kason djebou ku bikini, ku penti, pero na laman si nan ta kana den e mesun kason djebou ku e mesun penti, gewoon pa tur hende wak, asina e enemigu ta daña òf ta brainwash nos. A? Asina e ta hasi. Si, si, si. E ta un tremendo ilustrashon tambe pa bo mira. E enemigu, manera nos a bisa, e ta tata di mentira. Amen. Tur kos e ta bai hasi. Anto un un punto mas hopi clave no es conoce e escrituranan tambe. Perfecto. Ke men perfectamente ke men kiko ta bay haci e ta coge e escritura di tal manera interprete completamente otro pero pa su beneficio. Correcto. Ta pesey nos tin cu echt den oracion bou di guia Spiritu Santo y studia e palabra di Dios pa Dios por guia nos den e berdad cu E a laga atras pa nos. Amen. Y ta mesun cos tambe tocante di e dia di adoracion cual ta e Sabat aki. Wak cuanto texto nos a scoge pa nos mira cu e Sabat ora instrui for di cuminsamentu, nos a mira cu Jesus con el a deal cu e Sabat, nos a mira cu el a duna e sentido, e contenidonan real di e Sabat y por ultimo nos a mira tambe cu e Sabat ta parti di e Dies Mandamentunan. Ken pa buta e e e énfasis ku e importansia di e Sabat, Dios a inklué den e Dies Mandamentunan. Awor, manera Steve a puntra awor, no, e Dies Mandamentu no a keda klabá na krus? Ya e pregunta ta suri, Dies Mandamentu a keda klabá na krus tòg? Pasobra tin hopi tèkstnan ku ta manera bisa esei, ta ta bon pa nos por pue tèkstnan pa nos por klara nan, pasobra nos a buta e base kaba. Ke men e sabat ei for di kuminsamentu, e sabat no por wòrdu kitá, pasobra asta den ora nos bai salbá, nos a mira den Revelashon kaba ku nos lo bai adorá riba e sabat. Ke men ora kiko a bai robes anto? Kiko a sosodé? Awor aki sabiendo ku loke Steve a kaba bisa nos awor ei, ku nos tin enemigu diabel aki ku ta tata di mentira, ku e ta kapas di kambia i e konosé e Skritura tambe, e ta kambia e kos na su benefisio, pa laga bo mira e kos kompletamente diferente. Awor nos ta bai wak e bista ku nos ta siñando awor aki di dje, nos ta wak e e tekstnan. Pero e promé punto ku nos tin para ketu riba dje ta, kiko tabata e mishon di Hesus? Pasobra esei ta hopi importante. Hesus su mishon tabata pa kibra lei. Hesus a bin, kila a bin hasi? Kana kei riba mundu. Kiko tabata Hesus su mishon riba tera? Bon E ta bisa pregunta, bo, bèrdat. juist, E ta bisa bo den Lukas diesnuebe dies, Pasobra e Yu di hende a bin pa kiko? Buska i salba loke tabata pèrdí. Pèrdí. Kemente esei ta e mishon di Hesus. Hesus no a bin pa kita niun lei, Hesus a bin pa buska i salba loke tabata pèrdí. Pasobra nos no realisá nos mes. Laat mi kohe un ehèmpel simpel. Awe m'a wòrdu akusá di ladron. M'a yega korte, Fiskal a bai bai kontra mi, mi tin mi abogado. Awor, si e korte no tin un lei kaminda e por husga mi kuné, kon e e hues ta hasi husga? E no por. Mi ta liber, paso no tin lei pa kulpa mi. Ke men, en prinsipio mi a hasi niun delito, paso no tin lei. P'esei, komo ku e lei no por wòrdu kitá, ta p'esei Hesus a bin muri, pa buska nos i salba nos, paso nos kondishon tabata, tur a peka i ta faya gloria di Dios. Ke men, nos ku a peka, meresé morto. Si e e e lei di Dios por ora kitá, fásil no, Dios ta kita e lei, anto Hesus mester a bin muri, anto tur kos a kabe ora ei. Pero komo ku esei no por wòrdu hasí, e lei tun keda na vigente, ta p'esei Hesus a bin muri pa e paga e kastigu ku nos meresé riba e krus di Kalvario, pa duna nos e salbashon komo un regalo, komo un don, un grasia di Dios. En pa bo mira, Hesus su mishon tabata buska i salba loke tabata pèrdí. Keme Hesus no a bin pa kita niun lei, Ni pa nada otro, e úniko kos ku ta bin hasi ta buska i salba nos ku ta pèrdí. Amen. Hesus ta bisa den Juan dieskuater seis, Ami ta e kaminda i e bèrdat i bida, i tur hende no i niun hende no ta bin serka di Tata si no ta pa medio di mi. Kema Hesus ta e kaminda pa shelu. Hesus ta e manera ku nos por yega serka e Tata. Ke men Hesus a konektá ora e piká a drenta, e piká a kòrta e konekshon ku nos tabatin ku Dios. Via di Hesus awor nos ta haña un konekshon full speed. No ta kere niun internet speed no por igualá e konekshon aki. Hesus ta esun ku a konektá nos bèk ku Dios. Amen. So ta bisa den Romanos seis bintitres, Pasobra e pago di piká ta morto, ma e don di grasia di Dios ta bida eterno den Cristo Hesus nos Señor. Mira kon e Romano ta Romano ta bis'é, E pago di piká ta morto, ke men nos tur a peka, no bèrdat? Ke men nos meresé morto, pero e don di grasia di Dios ta bida eterno den Cristo Hesus. Ken ta pensa Hesus bira bin? So si e por a kita e lei, ora el a kita e lei, anto e mester a bin muri. Pero komo ku e lei no por wòrdu kitá, e mester a bin muri pa paga e debe di piká kual ta morto. P'esei Romano tres bintitres a bisa pa no hasi e bon kla, Pasobra tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Kema no tin niun hende ku ta asina bon pa pa salbá. Nos tur ta bisa pasobra tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Ta p'esei nos mira Cristo Jesus, pasobra e Cristo Jesus ta e pasport, ta bisa e kaminda pa nos yega bèk serka e Tata. Ta p'esei Jesus su mishon ta importante. Awor, kon mi por sa ku mi a hasi piká? Esei ta e pregunta ku nos por puntra tambe. Awor kon mi si mi mester tin algu manera mi a duna ehèmpel den kuminsamentu awor ei ku ora mi bai korte si nan no tin un lei pa husga mi via di dje mi ta hende liber pasobra kima mi faya ku nada pero awor e lei ta ei awor ta kon mi por sa ku mi a hasi piká pasobra e ta bisa kinan ku nos tur a peka i ta falta e gloria di Dios awor si nos tur a peka ta kiko el a usa anto pa bisa ku nos tur a peka promé Juan tres kuater a bisa ken ku praktiká piká ta praktiká kibramentu di lei tambe i piká ta kibramentu di lei. Ken ons ta bin kla ora ku epa, e lei ta trese nos bei di piká. Ke men wak riba potret, esaki ta e lei. E lei ta un spil. Ora nos wak den lei, e lei ta mustra nos, e e, m'a faya aki, m'a faya drástikamente, m'a faya ku e lei di Dios. Pero e lei no por salba mi, E lei ta mustra mi ta un método, ta un tools ku Dios ta usa pa mantené nos den e kaminda di Dios i manda nos serka Kristu Hesus ku ta esun ku por salba nos. Ken bo no por kita e lei, pasobra e lei ta mustra mi unda mi a faya, ki eror mi a hasi. Anto ora mi rekonosé, he, e, mi a faya ki kos, mi a faya ku Dios, nos tin e sumo saserdote kua ta Kristu Hesus, kaminda nos ta hasi orashon, repentí, pidi pordon I asina nos por haña e pordon, e grasia, e don di Dios. Ke men e lei ku e grasia ta bai huntu, bo no por kita e lei for di e grasia, pasobra ta e lei ta esun ku ta mantené nos den e grasia, ta e lei ta mustra nos ku nos a faya i pa nos por bai serka Hesus kual ta e nos Salbador ku a muri pa nos. Ke men p'esei e lei ta un spil. Ke men mesun kos, si mi wak den un spil, por ehèmpel, si mi tin un shushi na mi kara, e spil no por kita e shushi, E spiritu ta mustra mi, hey, bo tin un kos na bo kara ku no ta klòp. Pero e mester otro un kos pa kit'é, sea un awa, un paña òf kiko ta, pa kita e shushi na mi kara. P'esei ta e lei. E lei ta mustra mi unda mi a faya, e grasia di Dios ta duna mi forsa pa mi por resistí i Dios ta pordona mi pa e grasia di Hesus ku el a muri pa krus di Kalvario. Ta p'esei nan no por separá for di otro. I laga mi hasi e komparashon aki. Tin sierto paisnan ku na Kòrsou tambe tin por sierto, ku ora un hende wòrdu akusá, por ehèmpel, di un delito, e por manda un karta pa nos gobernador, e ta bis'é, skibi un karta, Señora gobernador, mi ta arepentí ku mi a faya ku, mi ta rekonosé ku mi a faya, mi ta arepentí i mi ke primintí ku mi no ta hasi e kos aki mas. Un ehèmpel mi ta duna riba e karta. E karta bai pa gobernador, e gobernador na su turno por hasi dos kos, e por bisa, nò, skirbi e karta aki, abo ta haña bo kastigu, òf e por bisa, Ok, bo ta pordoná, stemple, e ta bai bèk pa hues, i hues ta bisa, ok, bo ta hende liber. Ke men, kiko ta pasa? Awor, ora bo bòlta bèk den nos kaso òf di un manera spiritual, nos, nos a mira awor i atraves di e buki di Romanonan, ku nos tur a peka i ta falta e gloria di Dios, nos pago di piká ta morto. Ke men, nos tur meresé morto eterno. Pero awor, Hesus ta representá e gobernador, a bisa, ok, Bo meresé morto, pero awor ami ta na bo un grasia, mi ta hasi bo hende liber. Awor ki ta pasa? No pasobra mi ta un hende liber, nos bai bek den e komparashon ku awor ei. Si e gobernador a duna e hende, e presonero laga nos bisa, un un grasia di libertat, bo ta kere ora e sali for e prizòn, bo ta kere tin mata hòrta atrobe? No, e por, pasobra ta faya di lei inkei den ku e tabatin tin bias ta kastigu di morto. Awor mesun kos, ora ami a wòrdu pordoná, ora ami a haña e grasia di Hesus, Esei no ke men ta un green light maya pa mi bai peka, no. Ta pa grasia di Dios mi tin e pordon i salbashon. Ke awor mi sa ku awor e goberno dami un grasia, awor mi tin puru biba mas korekto ku e leinan di dje pa mi por keda firme den su kaminda. Ke men asina nos tin komprondé e lei i e grasia, ku nan no por separá for di otro, nan ta bai un man ku man den otro. So e lei ta mustra mi mi fayo pa mi por bai serka Hesus pa yuda mi vense e piká e ku mi ta bezig kuné. Amen. Tin tin un versíkulo, mi ta kòrda fi kabesa awor aki den, si mi di si mi ta erá den Isaías, e ta bisa ku na krus hustisia, miserikòrdia a sunchi otro. Sí, korekto. Bo manera dus, manera bo ta splika awor ku hustisia e lei, bèrdat? Miserikòrdia, grasia, Nan a topa otro, nan a sunchi otro. Ke men, nos ta mira e klave tambe den e kaso di Maria Magdalena. Ora ku nan a bin tres'é, nan a akus'é atrobe, e parti akusá. Trabou di diabel, e ta us'é den e hende pa e hende akusá e hende. Nos a kòrda na prinsipio dje tema, e promé versíkulo, e promé kapítulo, Efesionan seis, ku nos lucha no ta kontra e hende. Anto Hesus a komprendé ku e kla kla, pasobra ora ku Hesus Ora ku Maria Magdalena a kai dilanti su pia, e no a bai lucha ku Maria Magdalena. José di ku nan, Esun ku no tin piká, tira e promé piedra. Anto Hesus sa bon bon ku ta un diabel tin, a tin Maria Magdalena mará den e situashon ei. Anto Maria Magdalena loke tin mester ta un liberashon. Anto ora kila bis'é, e di ku Maria Magdalena, Unda nan ta? Esnan ku ta kondená bo, unda nan ta? Anto ora ku Maria Magdalena wak, e di, No tin niun hende. Anto ora Hesus a bis'é, Wak, bai, mi tampoko no ta kondená bo. Pero bai awor i no peka mas. Pa mira dus, pa lei, kiko mester a sosodé ku Maria Magdalena? Pa e lei, e mester a wòrdu piedrá. Esei tabata e kastigu. Pasobra esei nan bin trese dilanti Hesus, pa Maria Magdalena wòrdu piedrá, pero nan ta kere wak ki Hesus ta hasi awor. Anto ki Hesus a hasi? Hesus a bis'ele, Bo a faya ki lei si, pero ami no ta kondená bo. Awor ki bai numa pa grasia bo ta salbá, pero bai i no peka mas. A mira dus, no ta pasá awor maña pordon, e grasia ta pordoná mi kompletamente, e ta e ta renová mi bèk awor, e ta liberá mi, pero awor esei no ta un green light ku Maria Magdalena por a bisa, ah, awor aki ku mi ta pordoná, awor la mi bai bèk kaminda mi tabata ta, i la mi sigui prostituí. No, el a sigui padilanti awor un bida nobo, un transformashon. Awor Beibel bisa nos, boso ta kriatura nobo, e kosnan bieu a pasa, mira ata kosnan nobo. Entonces si nan bo ta mira awor ku ora nos ta den Cristo Hesus, Ora nos a cambia salve nos bida bieu, nos a wòrdu boutisá. Beibel dice nos a wòrdu boutisá den e morto di Hesus. A? Awor ki nos a lanta bek como un criatura nobo. Awor ki nos tin un bida nobo. I e bida di piká, manera Magdalena, manera Maria Magdalena a biba, nos tambe di un, di, di un otro forma, nos tambe a faya ku Dios, nos tambe a faya ku e lei di Dios, pero awor ki nos a wòrdu renová, nos a apseptá Hesus, Awor su gracia ta cubri nos. Pero esey no ta nifica cu nos ta bay awor y sigui peca. No, Hesus a bisa bay y no peca mas. Ma mira dus, si Hesus nos tin pordon completo, Isaías ta bisa bo, Ma si bo picanan ta manera scarlata, ami lo haci nan blanco manera sneeuw. Bini awor y laga nos razona hunto, el a bisa na e prome parti. Dus si nan bo ta mira awe fali, ku Dios ke razoná ku hende. E ta e ke pa hende yega serka dje i bis'é, Señor, m'a faya. Pordoná mi. M'a faya ku e lei di bo, pasobra bo lei ta hustisia. M'a faya kuné. Un Juan tres kuater. El a mustra mi mi piká, pero awor ku el a mustra mi Tata duna mi un chèns mas. Anto e ora Hesus ta bini aden. E Spiritu Santu promé lugá ta konvensé bo di piká. Awor ku el a konvensé bo, e tin babo na Hesus ku ta bo Salbador, esun ku ta pordoná bo. Anto Hesus awor ku ta pará dilanti dje lei den e lugá santísimo aktualmente, segun e buki di Hebreo, Hesus ta intersediendo pa nos, segun un Juan kapítulo dos, versíkulo un i dos, e ta intersediendo pa nos, e ta nos abogado. Awor e awor ta bisa, Tata, m'a kumpr'é, el a aseptá mi, awor mi sanger ku m'a drama p'e na e krus, Awor aki ta bay conta p'e tambe, so el a bin seca mi. El a apseptá mi awor, ami ta pordon'é. El a faya sí, Tata, bèrdat, pero awor mi sanger ta bai kubrié. Dus awe, mi rumannan stimá den Kristu, nos ta mira ku e lei ta vigente fo'i sifra unu, fo'i mandamentu unu te ku dies. Vigente, pasobra Dios a mustra nos kla, manera Falia ku e, kon tur e apòstelnan a sigui warda e sabat asta despues di morto di Hesus. Asta despues di aña setenta, destrukshon di Herusalèm, Hesus a predesí pa nan huida no ta riba un dia di sabat. Asina nos ta mira, ruman, despues ku Hesus a muri, Maria Magdalena aki otronan a warda e sabat. I despues riba e promé dia di siman, nan a bai buska spesereinan. Awor mi kerido televidente, mi ta mira ke ora ta bai, anto mi kier a drenta den un parti, pero mi no por kue. Mi no por kue awoki, debí ke ta bira muchu largu, pero bo sa fali, mi ta kier a kue e parti kaminda mi kier a mustra nan tambe di unda eigenlijk anto e adorashon di djadumingu a bini anto na lugá di sabat. Pasobra si sabat ta bíbliko, anto no tin niun kaminda den Skritura ku ta bisa ku ta djadumingu. Anto e ora di unda e adorashon anto e kambio a bini? Akaso Beibel no ta menshoná ku ta bai tin un kambio? Akaso Beibel no ta bisa kiko lo sosodé den nos tempu? Tin algu Skritura e ta silensio enkuanto di esei? I awe promé ku nos sera fal, mi sa ku bo tin yen ku i kompartí, mi tambe tin yen kon na kachete, pero mi por sigui wak. Par tres, par tres, nos lo bai, nos lo bai toka e punto unda e e djadumingu a bini eksistensia, di unda el a kruip drenta den kristianismo awe ku bo tin e mayoria ta warda djadumingu. Adoradónan di djadumingu fui unda e koe a sali. Bo tin mei bisa mi si, pero sabat ta klabá na krus. I ami lo puntra bo, Okey, si bo ta bisa ku e ta klabá si o no, e ta bíbliko si. Pero unda e djadumingu a sali? Pasobra esei no ta te niun ora te pa el a wòrdu klabá òf te pa el a bini a eksistí. Unda el a sali? I awe mi ke sera, fal, mi ta yama mi tin ku sera. Mi ta bai sera ku Daniel shete, versíkulo 25. Jammer, bo sa fal, mi sa ku bo tin yen yen ko pa kompartí bèrdatnan grandi ku ta mustra nos e adorashon berdadero. Su tene kuenta ke tempu. Sí, wak, pasobra wak, Dios, mi ta wak bezig wak e tempu, Wak, Dios ke pa nos ador'é den spiritu i bèrdat. Anto, por tabata bisa, Ai, pero atrobe hendenan ke ku sabat, ku lei, ku sabat, nan ta, nan ta, komo se bisa, legalista, e hendenan ki ta lei so nan ta papia dje. No! E lei, òf mihó bisa, e sabat ta di link ku adorashon. Ta p'esei nos ta kohe sabat komo mustrando ku nos tin ku wak e sabat ketu bai. No manera nos ke, segun manera Beibel ke pa nos ward'é. Ta p'esei nos ta toka sa paso e ta di link ku adorashon. Ban wak Daniel shete 25. Ke ta bisa Fali? I e lo papia kontra e Altísimo, i lo persiguí e santunan di e Altísimo, i lo persiguí e santunan di e Altísimo, e lo purba di hasi kambio den e tempunan i den lei, i e santunan lo wòrdu entregá den su man pa un tempu, tempunan i mitar di un tempu. Ok, dus den Daniel shete, Daniel ta haña un vishon di kuater bestia. Anto nos nos lo kohe otro siman. El a e ta haña vishon di kuater bestianan i den dje e ta splika ku un di nan mei mei di e e kabes dje bestia a nanse un kachu chikí. Anto e kachu chikí a lanse i anto el a lanta el a tumba tres, pasobra no ta dies. El a tumba tres i un otro a sali na su lugá, esun kachu chikí. Anto e kachu chikí, ora ku Daniel, versíkulo diesinku bin ariba di Daniel shete, bo ta mira e título ta bisa Interpretashon di e vishon. Anto ora ku Daniel a kuminsá haña e interpretashon, e komprendementu, segun ku el a wòrdu e e spiritu di Dios tabata guia di esei, anto versíkulo 25 ta bisa ku e kachu aki lo bai papia kontra. E mende e kontra di e adorashon berdadero, kontra Dios, kontra e forma ku nos tin ku adorá. Anto ki ta pasa kuné? E ta bisa na final, e lo purba di hasi kambionan den tempunan i den lei. Bo a mira el? Dus esei otro next part 4 prepara bisa otro hendenan pa wak e pa bo bay comprende kico ta e cambio cu e enemigo a haci den tempo y den e ley. Wak e unico mandamento cu tin de ley cu tempo y adoracion ta e Sabat. Pasobra bo wak bon e Sabat a worde duna ki ora? Den creacion. El a worde duna riba e di shete dia. Shete dia, dia ta tempu. A Enton e den e Sabat a wòrdu instituí pa kiko atrobe? Pa adorá Dios. Anto e Skritura ta bisa nos ku Diabel lo trata di kambia e adorashon pa un otro. Anto lo trata di hasié den e tempu i den e lei. Bo tabata sa ku nan a trata hopi bia di kambia e kalendario, pero e úniko kos ku nan no por a kambia ta e siklo di siman. Bo tabata sa esei televidente? Den part kuater nos lo bay toka esei, anto lo bay bira mas a fondo, Ruman Fali tambe lo bay amplia riba dje i mi tambe ta kompañ'é pa bo bay mira kiko eigel di unda djadumingu bin, unda ta den Skritura. Anto yori nos ta bay wak otro siman ku Dios su poder. Televidente, nos tin bay sera den un palabra di orashon i Nos ruman Fali, si por clausura den palabra di oracion, anto asini nos lo termina e programa. O Señor, bendiciona, santifica e bo nomber ta awor pa tur eternidad. Amen. Danki Señor pa bo maravianan Señor, danki cu abo ta Dios, danki cu bo tin misericordia cu nos cu apesar cu nos a faya cu bo, Amen. cu abo manda bo Yu Jesucristo muri pa nos tin salbacion. Danki pa e sacrificio riba e cruz di Calvario I danki Señor ku bo a laga e karta di amor aki atras pa nos kual ta bo Palabra Santu. Tata Dios, nos sa ku tu enemigo ta kana manera leon ku ta gruña. Ku Tata Dios ku nos a mira su meta prinsipal ta pa e kita e adorashon ku abo meresé. Pero Tata Dios abo ta den bo sabiduria i den bo amor pa ku nos, bo a laga atras Spiritu Santu pa yuda nos konvensé nos di bèrdat. P'esei Tata Dios danki ku kon bo por a yuda nos komprondé i pasa den e estudio djawe, kaminda nos por a mira e bèrdatnan bíbliko manera aba buta nan pa nan ta. Tata Dios, nos ta pidi pa e forsa awor ku nos tin mester pa nos por kumpli ku e boluntat di bo di bo di bo di abo, Señor. Ta ku nos, benshoná kada televidente ku por a skucha nos, i Tata Dios, nos sa, Señor, ku e enemigu lo purba pa deskurashá, pero abo ta esun, Señor, ku ta stima nos ku amor eterno. Permití ku Spiritu Santu por papia ku e televidentenan kurason i pa otro siman nos nan por tea trobe huntu ku nos ku e Spiritu Santu pa nos por sigui bai den bo Palabra Santu. Keda ku nos, Señor, rikamente benshoná e televidentenan, abo spara nan, protehá nan i laga nan por tea otro siman. Nos ta pidi tur esaki, no pasobra nos ta digno, pero nos ta pidi tur esaki den nòmber di bo Dushi Jesucristo nos Señor. Amen. Danki Tata, danki televidente pa boso atenshon ku boso a duna na e programa Bista Profétiko. Tema, E adorashon i otro siman manera nos ta primití ku Dios su poder, nos lo drenta den e tema i nos lo sigui bai mas a fondo pa abo tambe por tin un bista kla kiko Dios ke di e adorashon. Ku Dios bendishoná bo.